Olá, gente, nhos seja benvindo a programa Espaço Fama, que sima nhos sabe é um programa reservado pa pa famosos e cantores, artistas, músicos, atletas e e atores. E falando na na famosos, nu nu tene como convidado um grande famoso, nada mais, nada menos de que Djoka di Somada, que é aquele indivíduo que inventa Cotxipó, e nu nu ta passa di sem ta cumprimental. Djoka, modi ki bu sta? Tudu ben? Kuazi tudu. Kuazi tudu, kuse ki sta ta falta? Falta kel guginhu pa ama speta sangi pa konversa bira más sábi. Ah, Djoka, nhu nhu ka ta sta sen toma kel groginhu. Pamodi? Karu ta sta sen konbustível? Nau, muitu konplikadu. Agora, i falandu nisu, sta xinti nhu ki tene xulé, un xulé ki sta kera li? Nau, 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 ka mi nau, sapatu ki tene. Ok. Agora, falando di di música, e sta pergunta nho, música di nho mo ki sta? E tudo na pendrive. Ah, ok. Agora, no, sta pergunta nho concretamente kal ki é música di nho ki más sta ta faz sucesso? Ta faz sucesso? Sim. Não, minha música ta faz sucesso. Minha música é sucesso. A música di nho então Muito sucesso. É sucesso. Agora, bo, e nu nu sabe Ma nho mi ten txeu múzika di susésu. Agóra, i nho pode da-nu xerinhu di algun di kes múzika di nho ki ten stadu ta faze txeu susésu? Pô, mi nha múzika ki más faze susésu, ki kontinua ta faze susésu, ki é un susésu, é kel ki ta fla Dja bu pasa idadi. Agóra, nho pode kanta-nu el la pa nu pa nu obi-l? Nhu ka sabe kal? N ka sabe, N ka obi-l. Konplikadu. É si, Dja bu pasa idadi. Dja bu skese navega? Nha korpu dja sta grandi dimas. Bu ta da kabu mi. Não, não, não. Letra ka si. Letra ta fla, bu ka ten idadi, bu ka sabe navega, nha korpu dja sta grandi dimas, bu ta da kabu di mi. Kel-li é si ki Zeca Nha Rinalda kanta, ki tudu mundu obi. Zeca Nha Rinalda si ki kanta. Exatamente. Nton nhu ta ba buska Zeca Nha Rinalda, nhu ta ben intrivista, nhu ta poi ta kanta, pa mi múzika é di meu, mi N kanta-l di nha manera, N ta skrebe nha manera, N ta kanta-l di nha manera. Exato, nu nu sabe. Agora, komu e konvidadu é nho, é ka Zeca Nha Rinalda, nu ta pergunta nho, nhu tene algun múzika novu di momentu ki sta ta faze susésu? Kel-la ta farta, N tene dos propi pa sai, un dja sta prontu, kel otu sta kuazi ta ta final. Exato, nhu pode da-nu kel xerinhu di kel. Pamodi ki nau? E si ntende kel múzika di txuku mumentu den ki N ta fla, Na mansu mansu N ta toma kornu, N ta toma kornu, oi, N ta toma kornu, na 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 É susésu. Dipôs kónde ten kel otu ki vai pa kes algen tipu nho li ki ta fla si, É kotxipó, é múzika póbri, mas o ki toka, ningen ka fika paradu. Pa nho mi só nha pasa sábi i faze bu pasa tanbe. Você entende? Ma tipo mi como assim? Kes algen ki ke manda un kopu leti. Não, mi é ka kopu leti. Mi é un algen dretu. Mi é un algen umildi ki ta sta djuntu ku. Pamodi ten txeu di nhos ki di boka rubera, kobon ku i ku ladera, ta ka studa, ta ba tra na skritóriu pa lison dja ta kumesa ta da pa bon, ta dispreza kotxipó, tudu kel ki nhos, batuku, funaná, kel múzika bon faze bo pa nhos. Entende? Bom, mi é ka kopu leti. Pamodi nhos ta da ma nhos ka gosta, o ki nhos bai ki ponu na sala badju ta falta mi, N ka buzaba ki txoma ala badju. Inda es dia li ki N ba kel festa I love i praia I love Cabo Verde li, N baba mi ku sugunda nha mudjer ka, no sugunda no, N bai mi ku kinta nha mudjer, nha rapariga. Kantu nu txiga la, N oja un mininu fidju kopu leti, ha, kes ki ta leba ka ta kume kabalinha, ta pila u kotxi po dentu kel kou, soris ta baza, bu ta pensa e mokeru ki kume mon di vaka. Agora, nhu fla un kuza inpurtanti la sin, i nhu nhu fla i nhu ta mudjer i rapariga tanbe. Rapariga nau, raparigas. Ave Maria, nton ker dizer ki son várias. É várias, várias. Pá, N ten sugunda ki é nha mudjer, ki nu ten oitu fidju mi ku el. Dipôs N ten nha primeru rapariga ki txoma Natessa, ki nu ten seti. Dipôs gó N ten kinta, kinta grasa ka bali, ki nu ten seis. Dipôs gó N ten sábu, ki nu ten sinku. Pur fin mi ranja gó nha kodê ki txoma Dimingu, ki nu ten sinku tanbê. Nho, nton, nho sô faltaba pa nho ranjaba ku simana interu. Purki nho i faltaba so kuarta ku sesta-fera pa konplimentaba un simana. Na kuarta ku sesta dja pa N diskansa. Agora, i total ta da 30 fidju. Na, 30 nau, 31 fidju. 31 fidju. 31 fidju. Bom, N paraba na 30, má dipôs ka da. Pamodi kel últimu mininu paraba na 30, N poi nómi Parou. Má na N da uma reza, korta leti, ben más un dia N poi nómi Ultrapasou. Agora, tudu kel li di nho? Não, não, é ka só di mi, é di mi ku nha mudjer, pá, é ka mi só ki faze, é mi ki gosta faze. Agora, tudu ta sta djuntu ku nho, kes fidju? Ke ke é konplikadu, pá, mi N ten kada mudjer na se ladu, kaladu, separadu. N ten kinta na Itxada, N ten sugunda na Trachapéu, N ten kel otu na Vaza, kada un na se ladu. Pa ka ten konplikason. Já Di ki faktu, mudjer pa kel da ten nha muita mãe. razon. Ma dja ki di somada nhu sabe ma tenpu ma tenpu ta bai, nton nu sta preste ta tirmina nos prugrama. Mas antis di bai, N ta pruveitaba pa N perguntaba nho, i modi ki nhu nhu ta atxa di di nos prugrama li? Pésimu, pésimu. Kel é kel é derivadu di ke? Falta di atendimentu, pa mi 10 ki sta li nhos resebe un grogu ki seja pa N toma. Dja N ten kuazi 30 minutu na kamarin gosi di li sin sin nada nada pa N toma ti. Mas anon nu ka ta uza álkol, nu ka Não, ta não, uza não, é ka álkol. pa nho não, pa mi, pa mi ki ta uza. Bom, ali é menus álkol, más vida. Ou não, senhor presidente? Dipôs N ta pasa pa la, nu ta fitxa kel konta. Bom, djentis, nu ta dispidi ti prósimu.